Coro lo nang litum dak ke wang apot. Pini ke pukang tum ke lahelo. Nilitum APHLC pulo tangte lake tribe atum an celang pet a party le. Lapen tribe atum an celang pet ra itum autonomous state tahang nangji lapen siksidul ajak kong kang butang anta celong tunangji pura itu ha 2016 aning kan pen lapen tribal unity rally abang ini tum 2017 aning kan me ciklota teknik tum dolo lapen sonsi tribe atum ancelang pet nai pusi nilitum ningje bom lo lapen akam da claim bom lo lapen non tribe atum an Karbi Anglong NC Hills are located do a tribe atum an ke kacelang pet akam a position nang letang lo nitum celang pet lo lanang tek dun long si bongo sena tu lapen kece a RSS atum BJP atum fan order PC arlo ben lo order ki pike a kagos leke tok kalilo order PC non autonomous state ke hang ya phat pu ka do e chelang pet nang gi pura ako non kretroxier ni meeting ke hang tu lage thang pota kali la all party hill leaders conference APHLC la aphan kapi phuk gi aphan se ke claim ason ka prek akam thang na kali lage alang litum sikhialong ke tok autonomous state ke hangi puta ke hangi pu political alam lo lake autonomous state article 244A pulote lage political alam lo state ki kim pulote lage political alam lo seta alang litum political kali pulo mass gathering donangi pula pen ke hangta kado we to political leaders panda hang community representatives lage tribal kali atum handa hang business la marwari atum aphan hai hui atum handa hang lapen cultural guardians atum populane latum handa hang lapen recho ke hai handa hang karbia recho ke hai all political parties all social organizations all village headmen all community societies all religious leaders all bureaucrats they of the Karbi Anglong Autonomous Council. Karbi Anglong Autonomous Council kam ke claim officer staff atum phan antahang. Lapen ke representative from all government and private educational schools master atum phan dahang. Lapen business all members of business community stakeholders and entrepreneurs. Lapen representatives from bar association lawyer atum bandahang lapen hala militants atum aprang habit kedora hilege order kachesong atum alang litum bandahang all political party pulote nilitum ke APHLC ke political party la posi nilitum afanda dak nang perupon lo seta lake chini lor masilo lake all Party Hill Leaders Conference APHLC ka piphugia phansi lage ke claim lo athime all party hill leaders APHLC do tangkok le akaprek ako ko pisi hang tuna lang anpen hala ke che tum thuke lage autonomous state ke nang ping tung telo la si nang pi nang hang duning tung telo alang litum ke autonomous state ke general state bang hala tum na hang dunji mini seta autonomous state bang nang hang duning tung te athema autonomous state ke lage 6 schedule atek man si claim ji lapen ladak sita 6 schedule alam ke asapta pupi da bang ke justice autonomy and unity pusi pula unity ke lage ni tum si claim ong no non la ni tum alama thepi ki jut bang la helo je pudam o akam ta velo lage APHLC bhanka pi phugya phansi ek claim lo la potsi la APHLC long aphan aning ke dok la penang ke rabdu na tum an ke la bangso a mail lo ke dun de ya sikenang po athema la bang ke
itum emetang hangai si pipuk akama bangge la claim dunolo athema la so muni tatum amenda chetok hai he president pu la pen general secretary pu do amenda chetok hai he la tu ke hang atu manda amenda che pe klang hai he la pu anset yo akama bangge kachong hu pen la pen meeting arni si la so committee ke form ke December throk arni pusi da pe klang December throk arni non het lang irui tap irui si irui baksi dolang ante pu ana jakong ko nat pen lo pu ana poisa ko nat pen lo la tum gelong pendel da aketi pisi gi kim pu arjulong da government boys school fee la long kuna da poisa pen lo lagi jo poisa ta gali lagi BJP RSS bongo senatum ke rabdu na poisa lagi bongo senatum ke ili tu mapan aprangta benar organization pu silama mat bongo senatum la akaprek a tribe tum phan pang rompon amat karbia tum phan bilong la puson CKV karbia tum phan akaprek bilong hala tum de angin none karbia tum ke karbiang long non ke bang pharua mulukang bongpen karbia tum ke bang phike ra privet le karbi det le election che dan ji pulote la ke asapta hayun elo lake anje la si ini tum la tribe atum an chelang pet na yipu sini tum gi pu tribe atum yong si chelang pet lote hala tribe atum an yong si chelang pet lote hala long recap kichi atum ban ki pi lata ilitum than thu pet unji la pen six schedule ateng pen paragraph 2 sa paragraph 7 pen election ka pe do aron la pen ke voter list ka selam ra ke chia tu men kang than la sa kam ta ilitum claim tu unji jong si tribal atum an chelang pet lote seta tribal atum chelang pet pira non la alang litum ke claim ason hala ke chia tum phanan ta hang pon thue pulote la mange kai ta un elo lage arlo penge ke chia tum si japon le pola tuke alang litum ki pu ateng se alang litum claim nang po la pot si la bangso a me ke la ke non cretroxier ni po si tuke doji amenda ko pilone aja tum pu APHLC pu si amenda ki irji pu APHLC pu lagi irlo pu la tan te la ke kapamang huji APHLC pa kopilo yong si alang litum hill state ke hang kang tung pu la APHLC po ke amen ke plang ang tung boleh nang dun eta chok lu gente EPHL sialong kopi si ala to meeting akapre ka hang na lang kam ke dolang ante ni tu nang dun non busi pubom lu gente la ke nang dun de ke bongo sena la pen kiche RSS la pen BJP tum alang litum pana papi dun long li na papi dun long li mane alang litum ke la ruling party pen poisa chu en bom long nang ji po phan si alang litum ja semet la ke claim la pen non ni tum arjulong lo la so me ke doji phanta lak kre phok lo de pilone BJP pen sanction lo pu la pen ke halata poisa ka chithi akam ta cheng et lo puta ni tum arjulong la bos ni la ke therak me mi ala ing long arat ke doan karbi rengma dimasa boro adivasi khilonjia ohomia naga ke doan kuki ke doan atum anta tiwa ke doan garo khasi ke doan ta chelang petra la APHLC along si donangji political party abang along political party ka li a NGO pinini pulote lake NGO pen ke lake autonomous state ke hang un e lake theglor alam lo lake la prang jakasta NGO lo ke la tum thang la un e det lo ke ante BJP phan ka pe haya kam se ala tum da claim chop ti ke ante la son le pononta la si la ke ilitum inglong aratum an ke chiri nang yi pusi non nilitum nang litum ang no la bang salam jaid kardom chala la so amelo ke nang ke pecher sipenge nang litum bang ke dundelo ni tu e PHLC ep lo ke dunia ka mele no hangi de nilitum si hang po gente meeting hangi de nilitum si hang po nilitum kre troxier ni ke meeting hang he PHLC ke
Nilitum APHLC benge chupenta sok chirim na lang pupi ni alam ke matidi non sok chirim ke tang lo nilitum lake nitum ge along meeting hangi APHLC benge lake inglong arat ke do andom han hangi la pen non alang litum ke BJP sarkar si ke claim apor BJP to mamasi athik thete ili tumasi mamasi la order ke pier kom la sihala council along officer la pen staff dum handa hang hai det lo gente government officer dom school master dom hang hai det lo wrong asar dom hang hai det lo gen alang litum apen non dun da dun ji meni na tum thek dun long pole modun lo te chini lor non lage BJP to makam lo puge lage thang da kali lage APHC ke kapi phugra hala bongo senatum election kape hai ver dia phan la pen hala long recap ta bongo sena Bihar Senato hanki pilong ver dia pansi lagi claim po VGR along lepenta eviction ke claim debt dia pansi lagi kape claim lo lagi 10,000 bighas 10,000 18,000 bighas hala solar project along kipi lapen non singhason hala ingching ki phur pakam 4,500 bighas pu lata kipi lai hua kam an kape claim ra ke che thoman kape long live helang ta pachel right at ji political power ta pachel right at ji fancy lage claim lo